matai, it's the Spirit of Fiji, nomuni tukana ni veiqaravi sa mo digitaki, na vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani o ni vakarorogo toka mai ena bogi vinaka nikua. Na veivanua kece sara ni dau vata voli mai kina, kidavaki kemuni kece tale tiko yani ena dua tale na aua kula, na kena dau talanoataki vei kedaru na italanoa ni nodaru sere vou. Bogi tu ni Moniti vei kedaru ena bogi vinaka nikua. Macawa vou tale ni qaravi tavi, gauna vinaka toka ni nodaru veisivi tale ga ena vuku ni cocovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi kece sara ni Lotulevu. Ena macawa sa oti mai soli tiko e dua na iloloma ena bogi ni Lotulevu, ena macawa sa oti vua dua na wekada mai nona tiko na qaqa ena vuku ni sere vou kei Bounty Premium Rum, e. Na macawa oqo ka na bogi ni Lotulevu tale oqo ka na soli tale tiko e dua tale na iloloma. Na ka ga mo cakava na live video sara ga o ni sarava tiko, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Ka vaka tale kina na taro, sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka, me rawa ni na kalougata kina ena dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ena vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani ni dola wale tu mai, au ni sarasara live tu mai ena Facebook page ni Viti FM. Ena veivanua kece sara ni vakarorogo toka mai kina, kidavaki kemuni kece tale tiko yani ena aua kula vakarautaki ni kena dau talanoataki vei kedaru na italanoa ni nodaru sere vou. Vei kemuni kece na luve i Viti kau ni dau vata voli qori mai vanua tani, kidavaki kemuni kece tale tiko yani na wekada kau ni sema voli mai na noda vanua ena veikorokoro, veiyanuyanu kei na veitaudaku ni tauni. Ka vaka tale kina na colo, vakabula tale vei kemuni kece tale ga na sema voli mai vale ena yakavi vinaka edaidai, ena itavi duidui cava so ni qarava tiko ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece na luveda, vakabauta ni sa iotioti tu beka ni macawa ni vuli qoka ni qaravi tavi. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na luveda au ni vakarorogo toka mai ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece na sarasara live tu mai, mai vale, ena vanua ni soso yaqona, vanua cava ga ni dau vata voli mai kina. Vakabula tu yani kei na Mamba Place mai Kalabu Housing, vei Momo Sorovi, vakabula tu yani, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni soso yaqona ena bogi vinaka nikua. Vaka tale kina vakabula tu yani vei Vani Tale mai Gau, dou bula vinaka, qo ga mai Waito, Sawakasa mai Tailevu. Na vakalevu sara na sema toka mai. Vakabula tu yani vei iratou tale ga na ilala ni Inisie. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Kidavaki kemuni kece tale tiko ga na sema voli mai na veivanua kece sara ni qaravi tavi ena bogi vinaka edaidai, na itavi duidui cava so ni qarava tiko. Vinaka vakalevu sara na kena digitaki tiko mai na Viti FM, itokani tu ni qaravi tavi. Nancy Suinibonu, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na dau vata tiko mai. Vakabula tu yani kina loma ni taulili vei kemuni kece na draiva ni vakarorogo toka mai ena bogi vinaka nikua. Na nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Na vakavinaka levu Paradise Beverages ena nona veivautaka tiko na noda vanua na ka ni gunu kamikamica totoka qai wananavu qoka. Vakabula tiko yani vei ratou na ilala ni Adi Natabuturu. Dou bula vinaka mai, vinaka sara vakalevu na sema toka mai. Ratou sema toka mai Nauru ena gauna qoka. Rachel Namana mai Coloi, na Vakacere Primary School compound mai Tailevu. Vakabula tu yani vei Lydia and Junior, bula vinaka. Ma Burogo Levu, bula vinaka. Vakabula tu yani vei Mili Wagner, bula vinaka. Taiju, nanumi ga na sere vata ga vei keitou ca na caka tu qo na se yaqona ena Gado Village, keitou ga qo ko Vina, o Tevita, Junior, Momo kei Nene. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Tim Kolodisi, bula vinaka. Niko Matiwai, cola vina mai na Rakiraki Levu mai Sigatoka. Vinaka vakalevu sara na dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua. Sa na talanoataki vei kedaru na italanoa ni nodaru sere vou. Kevaka ni na raica, volai toka qori na nodaru live ena caption qori, e volai toka kina na yaca ni nodaru matasere kei na yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Na yaca ni nodaru matasere ka lagata nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai na matasere na Kabuciriyawa ni Delai Wainikovu. Matasere qo ka sa vuqa sara tiko na nodra tokatokoni, o ni dau rogorogoca tiko na nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM, e. Yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua na Noqu Daulomani. Na matasere qo ka na Kabuciriyawa ni Delai Wainikovu. Lewena tiko na matasere qo ko Vilive Okona. Vola na kena italanoa ni sere na Noqu Daulomani o Viliame Tuikaba. Lewena tale tiko na matasere. Vaka tale kina o Toma, o Siri, o Inia, o Bola, Tomasi, Okona. Ratou lewena kece tiko na matailala qoka, na cauravou qoka, na matasere qoka na Kabuciriyawa ni Delai Wainikovu. Na italanoa ni sere na Noqu Daulomani qoka, kena sere e dua na cauravou kei na dua na gone yalewa. Tekivu na nodrau veikilai ka sa mani bucini na nodrau veidomoni. Me vaka da kila tu ni gauna ga sa veikilai kina e dua na cauravou, gone yalewa, kevaka sa lomadrau me drau sa veidomoni, e yacovi rau sara ga na cauravou kei na gone yalewa qoka. Tekivu na nodrau veikilai sa mani bucini kina na dua na nodrau veidomoni. Ka mica ka kaukauwa sara na nodrau veikilai. So na gauna sa dau gadi mai gone yalewa ena vale ni boy, qo na vale ni cauravou. Toso tiko na nodrau veikilai kei na dodomo, rau sa mani bucina qai takoso na meca. Me vaka ni da kila vinaka tu na balavu ni kena sokovi na waqa ni veidomoni. Dau qai toka na kena ua taletale. Balavu na nodrau veikilai kei na veidomoni, mani takoso na meca. Na meca, da vakabauta ni veika kece na saga e tu ga na kena meca. Takoso na meca ka voroka na waqa ni nodra veikilai ena nona sa mai veicavilaki e gone yalewa. Sa mani biubiu o Rosi, qo gone yalewa ka gole. Ena gauna sa takoso kina o meca na veika kece na dredre rau sa mai sotava, biubiu o gone yalewa, sa mani gole sara, ka sa qai mai galili voli na cauravou. Kila na galili kei na mosi tarai koya na cauravou oqo ni gauna sa mai biuti koya kina na gone yalewa. Ena veika kece e dau gadreva gone yalewa. Kila na ka kece e dau gadreva gone yalewa vei cauravou. Na dau sega vakadua ni vinakata o cauravou me, e dau vinakata tu ga o cauravou me dau vakacegui na yalo i gone yalewa ena gagadre kece ga, e. E sega ni dau tu vakasuka na cauravou oqo me vakasega, me vakasega, se me vakasega vei gone yalewa ena nona kerekere. Sa mai nanuma o boy me sa buli kina e dua na kena sere. Me ivakananumi tu ga ni gauna kamikamica. Koya, ka sa qai cavuta o cauravou e dua na malanivosa. Vata oqo na kena rogo. Sa veitalia vei au na noqu iyau, ke sa mai lusi maumau ni levu tu na ika e loma ni wai, ka dui roka na kedra irairai. Vata koya na vosa mai cavuta na cauravou qoka ena gauna sa mai biuti koya kina na gone yalewa. Daumaka me daru na rogoca mada ka sarava tale ga na yaloyalo ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Nanuma na ka ga mo cakava, na live video sara ga o ni sarava tiko mai qoka. Heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Ka vaka tale kina na taro ni tiko na biu tale tiko ga na taro, sobu tale ga mai na taro. Na kena levu na kena vinaka me rawa ni na kalougata kina ena dua na loloma veibauni ni Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ka na soli tiko ena bogi ni Lotulevu sara ga qoka. Viti FM Rewind kei Shop N Save. E vinaka vakalevu ena nodaru italanoa ni sere vou ena bogi vinaka nikua, totoka vakaoti na italanoa mai vei iratou na matasere na Kabuci Rewa Delai Wainikovu, ena yaca ni sere Noqu Daulomani. Nanuma kevaka o ni taleitaka na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, na live video sara ga o ni sarava tiko, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka, vaka tale kina taro. Sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Vakabauta ni Basilio Vako Tuta Ragani. Bula vinaka weka, vinaka vakalevu sara na dau vatu mai Sekai Bati. Dou bula vinaka mai Vunisea, toka i Malo mai Ra. Revo ni bulu. E sa, drau bula, yadra vinaka, yadra vinaka Ivona. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Tuvio Raiutabe. Ni bula nako mai Naraiau mai Namosi. Deni Qoloiwasa, sere qo mai ke voti ga vua na dreva ni Keimani Tours. Rarotonga, o Savenaca Virivirisai. E vakaleci sa tiko ena gauna qoka vei ira na saravanua. Vinaka vakalevu sara na dau vatu mai Desmond Lu, bula vinaka. Vaka tale kina vei Loloma tiko e Niusiladi, sere ka tara me qai voti ga mai Lami, Koro, vuvale Nautovatu. So yaqona ga caka tiko, vakatawa Lamiti, Manasa o Kikau, Radini vakatawa Lamiti. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Vilitati Qumi Vutia, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu ena bogi vinaka nikua. Ena nodaru sere vou ena bogi vinaka nidai. Sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste of the Spirit of Fiji. Namaka tale mai na nodaru sere vou ena bogi tale ni mataka.